Me siento ante la televisión y espero una catástrofe. Pero cuando enciendo la tele y no pasa nada, pienso que hay mucha gente como yo en todo el mundo esperando una catástrofe lejos. Una catástrofe para pasar el día. Los que esperan una catástrofe lejos quieren acabar conmigo. Quieren que la catástrofe me suceda a mí. Puede que yo sea un fascista. Prométeme que si crees que soy un fascista me lo dirás. Me educaron los fascistas y saben educar. No me avergüenzo al decirlo, me lo enseñaron todo. Sé que tengo que pelear con mi educación y perder, porque cada vez que peleo con mi educación estoy peleando con los fascistas. Me educaron los fascistas y mi educación solo acabará cuando acabe con ellos. Todo está en ruinas. Vienen aquí a verme pasear porque aquí está el origen de la vida. Aquí puede salirnos todo bien. Aquí la noche aún es perfecta. Desde siempre, los habitantes de la ciudad han estado aquí. Si no puedo hacerme cargo de sus vidas, esta noche habré fracasado. Si no puedo hacerme cargo de los que han sido amados y de los que no han sido amados, esta noche habré fracasado. Por eso hoy soy un hombre y soy una mujer, porque la única manera de recordar es ponerse en el lugar del otro. Y yo te pido, llora por los años perdidos. Y es injusto pedirte. Es injusto pedirte que rías y llores y te pongas en mi lugar desde tu sitio, sin poder levantarte para estirar las piernas, sin poder tocarme ni una sola vez. Todo esto es injusto. Es difícil. Es egoísta, es demasiado complicado. Estar aquí esta noche es injusto como un pájaro, injusto como una flor, injusto como un beso de buenas noches. Tenemos que comprenderlo. Y yo te pido, no intentes comprender más. Y yo te pido, no intentes que esto sea justo. Vamos a encontrar esta noche lo que hemos perdido. La noche que cogí la enfermedad, seguí paseando durante horas. Sentí que algo había entrado en mi cuerpo. Pensé, todo ha cambiado. Cuando llegué a casa dijiste, tienes que haberte hundido en el fango por un hombre y estar sucio para llegar a casa a estas horas. Tienes que haber hecho el amor con hombres ricos, pobres, jóvenes, viejos, guapos, feos. Solo saliendo de casa cada noche pude ver cuánto te amaba. Solo yendo a casa cada noche
Nuestro amor tenía un sentido. Nunca intenté disculparme, no fingí que no pasaba nada. Confié en mi contradicción. Pasaba las noches en silencio, viendo cómo caminaban los hombres por la ciudad. No dejé de pensar en ti. No te bastaba con el amor. Tenía que traer ideas de la calle. Miradas, no sé, cosas distintas. Y nunca tuviste que perdonarme porque nunca me guardé nada. Todo lo que cogí de la calle lo convertí en oro, en cuentos, en agua, en estrellas, en vida, en magia, en esperanza para ti. Al llegar a casa, te di la enfermedad. Era lo mínimo que podía hacer. Tú dijiste, si hay una enfermedad, quiero cogerla ya. Cuanto antes la tenga, antes me curaré. La enfermedad trajo nuevos gestos para el amor. Nos excitó como ninguna otra cosa. La enfermedad era sucia, pero también divertida. El virus disparó nuestra imaginación. Nos da la locura más hermosa. Nos agota y nos descansa. Y juega con nosotros. ¿Qué es un virus para nosotros? Que hemos sobrevivido a la Inquisición, a las persecuciones, al desprecio, a la humillación. ¿Qué es un virus para nosotros? Hemos sobrevivido a las hogueras, y a los fascistas, al asesinato de Lorca, el de Pasolini. ¿Qué es un virus para nosotros? ¡Mira cómo lo aplasto! El virus nos cayó del cielo y nos envió al cielo. Tenemos que concedernos todos nuestros deseos. Nunca más te dije que no. Cuando apagamos la luz y cuanto más frágil era, bailaba, cantaba y reía mejor. No escondo que aún tengo todo el amor, que los hombres me gustan más que nunca, y sé que la vida salvaje tiene un precio, el precio exacto por lo que hemos hecho, el precio exacto por lo que somos. La tierra ha cambiado, nuestra casa se abrió para que el amor nos cayera del cielo en mitad de la noche. Y no tengo miedo, porque hemos sobrevivido de nuevo al desprecio, a la humillación, al SIDA, a la historia. Dime, por favor, ¿cuánto tiempo llevamos juntos? ¿Cuándo será de día? Todas las películas de aquel director de cine durante una semana. Y como no conocíamos a ningún otro húngaro, como no conocíamos nada de Hungría, pensábamos que Hungría era el país perfecto. Y te prometí que te llevaría a morir a Hungría, a preguntar por el director de cine, a recitarle los diálogos de sus películas. Si vamos a perder nuestra juventud, quiero hacerlo en el cine. Me encadenaré a las puertas del cine, encerrándonos en el cine. Buscábamos nuestro propio dolor y encontramos nuestro propio dolor. Buscábamos las mejores estrellas y en las pantallas aparecieron siempre las mejores estrellas. El cine nos apartó de la vida. Nos pusimos ropa de enfermos, se nos quitó la mirada de haber vivido
con la mirada de nos vamos a morir. Y no se nos quita la mirada de nos vamos a morir. Y no sé desde cuándo tengo esta mirada de nos vamos a morir. Y a veces intento cambiar la mirada, cierro los ojos. Ni nada. No se me cambia la mirada. El día que cumplí 25 años pensé, a mi edad ya habían muerto River Phoenix, Jan Curtis, James Dean. Con 30 años pensé, a mi edad ya había muerto Jean-Michel Basquiat, Jean Vigo, Kurt Cobain y mi padre. Con 40 años pensé, a mi edad ya habían muerto Alejandra Pizarnik, Dylan Thomas, Gordon Mataclar, Marilyn Monroe. Y pienso que a mi edad ya habían muerto Cesare Pavese, Kafka, Cortés. Ahora sé que vivimos sobre los restos. Ninguna muerte dio sentido a nuestras vidas. Ninguna muerte nos salvó de la locura. Pero tengo que recordarlos. Tengo que recordarlos. Quisimos tener amigos. Los buscamos. Es difícil para los amantes tener amigos verdaderos, amigos que comprendan el amor. Difícil explicar las escenas de amor y cómo suena la música. Hacerlo todo con cuidado y con amor, sin despertar el odio que tienes dentro. Difícil levantarse, traer un libro y decir, aquí está la verdad. Hacerlo todo con cuidado y con amor, sin despertar el odio que tienes dentro. Difícil que esta noche no creas que no quiero conseguir nada de ti. Difícil mi vida al lado de tu vida, mis años al lado de los tuyos. Es difícil ponerme a llorar sin que pienses que estoy loco. Pero pasarán los años y volverán a casa y estaremos esperándoles con la misma ropa de enfermos, con el mismo desayuno que no quisieron, con las flores secas, con las cosas más claras. Quisimos tener amigos. ¡Los buscamos! La juventud no es para pasarlo bien, es para pasarlo mal. Es para usar tu fuerza y tu libertad contra los que amas de verdad. Para usar tu palabra y tu tiempo perdido contra los que amas. Y hacerlos cada vez más fuertes y más frágiles. La juventud no es para leer, ni para estudiar, ni para trabajar, sino para amar y sufrir y volverse locos y revolcarse con los otros. La juventud es desordenada, confusa. Solo existe el olor de los demás, el caos de los demás, la habitación de los demás. Solo existe mi brazo sobre tu brazo, mi pie entre tus pies. Solo existe esa memoria. Recordarán su juventud siempre. Pero, ¿qué importa lo que recuerden? Nos contaremos la historia y diremos que todo ha valido la pena. Todo ha valido la pena. Valió la pena morir, ver morir, desear morir. Valió la pena matar, ver matar, desear matar. Valió la pena pasar hambre, ver pasar hambre, desear pasar hambre. Valió la pena mentir, ver mentir, desear mentir. Valió la pena envejecer,
ver envejecer, desear envejecer. Vale la pena olvidar, ver olvidar, desear olvidar. Ha valido la pena todo. Me cuento esta historia y digo que valió la pena. Que esto me hizo amarte. Pero, ¿qué importa lo que hayamos hecho? No puedes contar conmigo. Estoy solo. Estás solo. Saquen los cuadros y las esculturas y déjenlas sobre la tierra. Métanlas bajo tierra. Súbanlas a los árboles y llévenlas al desierto. Pónganlas bajo la lluvia. Quiten el techo de los museos. Dejen que prueben la nieve y el frío y el calor. Lo que resista será arte. Eso es lo que hay que conservar. Debemos poner a prueba cada cuadro, cada cosa. ¡Saquen mi cuerpo y déjenlo sobre la tierra! ¡Súbanlo a los árboles y llévenlo al desierto! Pónganlo bajo la lluvia. Quiten el techo de los museos. Dejen que prueben la nieve y el frío y el calor. Lo que resista será arte. Que los cuadros y las esculturas vuelen de un país a otro. Échenlas al mar para que aparezcan en otros continentes. Denle los cuadros a los niños para que jueguen con ellos. Hagan lo que les gustaría que los extraterrestres viesen de nosotros. Recen para que haya un terremoto. Persigan los huracanes y los tornados. Intento decirles, con toda esta agua, con toda esta ira, intento decirles que no vamos a morir nunca. Que es mejor aprender a mirar y disfrutar la catástrofe. Corazón.
No les hables de mí. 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 Eres mi Victoria de Allende. Eres mi torre gemela. Eres mi levantamiento indígena. Eres la caída del muro. Eres mi revolución nicaragüense. Eres mi masacre de Astra. Eres mi biblioteca de Alejandría. Les he hablado de ti. Tenía ganas de hablarles de ti y me han escuchado. Les has hablado de mí y de los fascistas, pero no han entendido nada. Deberías explicarles cómo saliste a la calle en el 72, cómo desfilabas con el barril, cómo salías de la pobreza. No se habla del amor. Se habla enamorado. No se habla de la locura. Se habla loco. No se habla de la juventud. Se habla joven. A mí nada me ha salido bien. No me salió bien la foto que te hice, la página que te escribí. No me salió bien cuando te di un beso. No me lo pasé bien cuando salí de noche. No me lo pasé bien yendo al cine de madrugada. No me lo pasé bien dando un paseo, no me lo pasé bien llorando. No me lo pasé bien pensando en todas esas cosas. No me gustó venir a la capital. Conocerte no fue lo mejor que me podía haber pasado. Yo no hubiese salido de mi casa. Siempre lo pensamos y nunca lo decimos. Yo nunca hubiese venido hasta aquí. Siempre que hemos discutido has tenido razón. Tengo que decirlo ya. Has tenido razón en todo, no te has equivocado nunca. Tú y yo no hemos competido, no insistas. ¿Cómo íbamos a competir? Compiten los planetas. Yo no compito y tú tampoco. Vinimos a la capital muy pronto, tan jóvenes llegué a la capital. Pero cuando estábamos aquí no sabíamos qué era lo siguiente. Llegamos a la capital tan temprano que todavía no había nadie de nuestra edad y empezamos a amarnos. Mientras me pegas, recuerdo por qué venimos a la capital. Recuerdo lo que tenemos que hacer aquí. Cuando me pegas estás callado. Atiende solo lo importante. Tu cuerpo, tu ropa, tus uñas, tu pelo. Solo piensas en pegarme y es lo mejor que he visto en mi vida. Golpeas la muerte antes de preguntar. Si hubieses peleado como los fascistas, como peleas conmigo sin defenderte, habríamos ganado. Pero estabas ocupado en otras cosas. De mí. Y así no se gana nunca nada. Con una vida no se gana nunca nada. La vida nunca sale bien. Tú y yo no hemos competido, hemos girado uno alrededor del otro. Lo siguiente que se puede hacer después de venir a la capital es triunfar. Nuestra naturaleza es la naturaleza del triunfo. Nacimos para ser estrellas. Nacimos para ser estrellas. ¿Y si no triunfamos? Si hicimos todo lo posible y no triunfamos, siendo esa nuestra verdadera naturaleza, ¿qué ha pasado con nuestro triunfo? Ahora por lo menos sabemos que nacimos para ser estrellas. La televisión nos lo enseña. Todas esas historias de
de esas historias. Nuestra historia es una historia de amor. Tú querías una vida salvaje, pero lo que te hace reír es lo que yo invento para ti, sin haber viajado, sin haber leído, sin haber conocido. Saliste de casa y creías que un mundo nuevo. Te fuiste por la noche y inventé nuevos idiomas. Trajiste libros y me inventé la historia de la literatura. Cuando me hablabas de alguien, te contaba quién era y acertaba. Te quedaste en mi castillo para siempre. Fui el novio y todos tus amantes sin salir de casa, solo mirándome al espejo y poniendo caras. Y ahora estamos aquí pasando el tiempo, mirando a la pared. Voy a inventarme el fin del mundo. Espera un poco y verás. He visto desaparecer a los hermanos Restrepo en el 88. He visto la guerra del Golfo en el 91. He visto los cuerpos caer de las Torres Gemelas. Estamos vacíos de sufrimiento. Para el sufrimiento somos una tierra baldía. No leo ya los periódicos, he seguido con mi juventud, como si no pasara nada. Y seguiré con mi juventud hasta el final. Esto es una puta mierda. Una puta mierda. Está todo jodido. No sé en qué momento la jodimos, pero todo está jodido. Y es una puta mierda. Una puta mierda. Una puta mierda. Cuando había una mala noticia nos poníamos cara a cara y empezábamos a pegarnos. Nos pegábamos hasta que la noticia nos importaba de verdad. Cada vez era más difícil que algo nos importara. Se aprende a recibir golpes de ti. Se aprende a recibir golpes de mí. Te pegabas cada noche y gritabas y llorabas. Y yo estuve a tu lado y no llamé a un médico, no llamé a los vecinos. No se lo conté a nadie. Y tú tenías más fuerza que yo, porque siempre has tenido más fuerza. Pero yo sacaba fuerzas y podía agarrarte, y era por lo menos tan fuerte como tú. Y no pensábamos en volver, no podíamos volver sin triunfar. Y aunque no había nadie más, y yo sabía que no era contra mí, contra quien luchabas, y yo no luchaba contra ti, yo luchaba por ti. Y al mismo tiempo que te salvaba, intentaba entenderte, intentaba entender por qué te salvaba. Te agarraba durante horas, te tapaba la boca y supe que te quería, que todo era una mierda. Y lo hacía porque tenía que hacerlo. No quería decidir nada, solo aguantar, poner mi cuerpo cerca del tuyo, olerte, limpiarte el sudor. Te estoy agarrando y no pienso si es lo mejor para ti o lo mejor para mí. Te agarraba como se agarra a alguien para que no se vaya. Te sujetaba. Te decía palabras bonitas al oído. Las palabras más bonitas te las dije esas noches, mientras te agarraba. Y yo aprendí lo que era la noche. La noche para los globos. Esas noches conocí tu cuerpo. Entendí que el cuerpo no se para cuando te vuelves loco. Nunca te amé como aquellas noches. Y aprendí a besarte otra vez. Y aprendí a abrazarte otra vez. Y cada noche tuve que olvidar la anterior. Y cada una de esas noches lo tuve que aprender todo otra vez. Me responsabilicé de ti. Tomé decisiones sobre ti. Creo que hice bien. Porque un día dejaste de pegarte y de gritar. Puede que lo hiciese bien, puede que no lo hiciese tan bien, puede que lo hiciese mal. Tomé demasiadas decisiones sobre ti. Tú me hubieras agarrado. Tú habrías hecho lo mismo.
por mí. Hemos pasado 1000 noches juntos. No pudimos separarnos una sola noche. Pienso en si no hubiera habido nadie. Te pasaba porque yo estaba ahí para agarrarte. Te ponías enfermo porque yo estaba ahí para cuidarte. Y no sé si me quedé en la capital porque quería quedarme o si me quedé para agarrarte. Porque había que resistir. Teníamos que triunfar. Y lo único que me hace feliz es decirte palabras al oído. Lo único que quiero es agarrarte ahora que ya estás bien, ahora que ya pasó todo. Lo único que me hace feliz es decirte ya pasó todo. Ya pasó todo. Cuéntame ahora qué te pasaba. Cuéntame si todo era verdad. Dime que no me estabas poniendo a prueba, que no me engañaste durante 1000 noches. Y después de las 1000 noches, volvimos a acostarnos y los dos sabíamos que no te iba a pasar nada, que ya estabas bien, que habíamos resistido. Ese día dormimos 20 horas. Todavía algunas noches haces ruido. A veces gritas y repites mi nombre. Y creo que sabes que es en ese tiempo en el que yo estoy solo, cuando entiendo cuál es nuestra historia, cuando entiendo quién es quién en esta habitación. Y por eso gritas, y por eso tienes pesadillas. Y cuando te despiertas no te lo cuento. No te digo nada para que no creas que estás mal aquí, para que no creas que te estás volviendo loco otra vez. Solo puedo explicar por qué soy una estrella si explico mi nacimiento. Si digo el lugar, la hora o el hospital. Yo he venido aquí a contarles el nacimiento, el parto de una estrella. Puede que no sea el más indicado, puede que alguien sepa más que yo, mi madre o el médico. Pero ellos no son estrellas. Yo nací en el cielo. Yo he venido aquí a iluminarles, solo con la luz puedo explicarme. Soy una estrella. No tengo la velocidad de mi madre ni de mi padre. Tengo la velocidad de la luz. Soy una estrella. He preparado cuartos para ustedes con estrellas en el techo. Le he puesto otro nombre a la tierra, le he puesto otro nombre al cielo, otro nombre al sol. Soy una estrella. He preparado cuartos para ustedes con estrellas en el techo. Le he puesto otro nombre a la tierra, otro nombre al cielo, otro nombre al sol. Cada noche pego lentamente estrellas en el techo de tu cuarto. Yo sé mejor que nadie que todo está oscuro, que solo me tienes a mí. No saben lo que es ser una estrella y bajar por un poco de pan o un chocolate. Ahora puedo explicarlo. Solo cuando vemos a las grandes estrellas, a las pequeñas cosas de cada día, entendemos por qué nosotros también tenemos que hacerlas. Yo les iluminaré hasta que toda su belleza pierda su nombre y sea simplemente alegría. Porque el verdadero nombre de la belleza es la alegría. Soy una estrella. Si en verdad quieren verme, salgan una noche y miren hacia arriba. Yo no estoy en un hotel. Salgan a mirar el cielo. Y yo estaré haciendo lo mismo que ustedes. Todas las noches salgo a mirar el cielo. Explico el eclipse con una linterna, con una pelota de tenis y una de golf. Seguro lo han entendido. Soy el eclipse y el hombre que explica el eclipse, porque de tanto explicar el eclipse, el hombre es parte del eclipse y es el eclipse. De tanto explicar las ruinas, el hombre es parte de las ruinas y es las ruinas. Yo veo a las estrellas pasar sin atender a nadie. Veo a las estrellas pegar e insultar a todos los que se cruzan por su camino.
no saldría por la puerta de atrás. Me haría fotos con todos, no diría nunca que no. Cada estrella se puso una distancia prudente de la Tierra, porque cada estrella sabe cuál es la distancia capaz de adorar. La estrella sabe que su luz viene en camino. Yo no tengo principio ni fin, soy necesaria. Como un vaso de agua antes de dormir. Soy una estrella. El miedo a la oscuridad lo comparto con todos, el miedo a la luz es solo mío. Y ahora que sé que soy una estrella, no puedo dormir si hay una luz que no es la mía. Muchas noches mi propia luz no me deja dormir. La primera vez que leí El malogrado tenía 21 años. Hacía 3 que había llegado a la capital. Estudiaba en una escuela en la que muchos querían ser artistas. Nadie me habló de Benja. En mi vida habré tenido más de 100 profesores. Ninguno me habló de Benja. En la escuela había gente que pintaba, que escribía, que actuaba. Había gente para todo. Pensé, es aquí donde viajan las estrellas. Si hubiesen leído este libro, cuánto dolor nos hubiéramos evitado. En El malogrado, 3 jóvenes estudiantes de piano viajan a Austria para tomar clases con el maestro Horowitz. Vladimir Horowitz. Vladimir Horowitz es uno de los mejores pianistas del siglo XX. Los 3 estudiantes, Wertheimer, Glenn Gould y el propio Bernhard, pasan meses sin dormir tocando el piano en una mansión de Salzburgo. Saben que ese es el momento decisivo de sus vidas. Bernhard reconoce ese momento en el que te haces genio o no lo serás nunca. El libro habla de los años de silencio, hasta que viajas a la capital, hasta que decides probarte y quieres ser, y en la capital te encuentras con gentes que han hecho lo mismo que tú, que han crecido en pueblos, pero por mucho que hagas en la capital, lo que importa es el trabajo que tenías hecho. Lo único que importa es lo que traías en el bus cuando llegaste a la ciudad por primera vez. Bernhard trata a Glenn Gould, el pianista canadiense, como el evento más importante del siglo XX. Cuando percibes el genio en el otro hay 2 reacciones posibles. La de Wertheimer, intentar seguir con tu vida como si no pasara nada. Y la de Bernhard, abandonar el piano para contar la historia. Poner la literatura a la altura de la música. Y pensé, ¿cómo seré Glenn Gould? ¿Cómo seré Glenn Gould? ¿Cómo seré Glenn Gould? Renuncié al arte y decidí contribuir con mi quietud, haciendo arte solo en mi casa, solo para nosotros dos, disfrazándonos y haciendo cosas raras. Y pensé, dirán que es absurdo abandonar el arte por un libro, pero a mí me pareció lo menos absurdo. Cuando nos encontremos en la calle, lejos del ruido, háblame, dime que lo leíste. Cuéntame que te gustó mucho o que no te gustó, no importa. Párame, háblame del libro. Estará bien discutir un poco, saber algo de ti.
sacan el sitio, por no haber sacado nuestra bandera cada día. El mundo será culpa nuestra, por no habernos amado de verdad, por no haber estudiado lo suficiente, por no habernos creído el mundo nuevo. Y el cielo se pondrá verde, todo será horrible, volverá mal. En el cielo aparecerán las imágenes de Vietnam, de Armenia, de Ruanda, de Angola, de Irak, de Corea, de Ecuador. No hay ningún país que no evoque una catástrofe. Decir el nombre de cualquier país es decir el nombre de una catástrofe. El fin del mundo será mejor que cualquier ruina, que cualquier verso, que cualquier pintura. Porque de tanto explicar el fin del mundo, soy parte del fin del mundo y soy el fin del mundo. No tiene sentido vivir sin pensar en el fin del mundo, sin pensar en qué harías si te quedaran solamente unas horas. El mundo no se acaba en las calles. Antes de pegarse, los hombres se pondrán a jugar al fútbol. Tendremos otra oportunidad. Nos darán un año para pensar, para reunirnos cada día, para recordar todo lo que ha pasado. Y tendremos que quedarnos estudiando hasta tarde. Los hombres enseñarán a las mujeres a jugar al fútbol. Y las mujeres enseñarán a los hombres a bailar. Porque todos los problemas han venido por no darnos tiempo, por no enseñarnos las cosas importantes. Y cuando aprendamos a bailar, entenderemos que es tan bello como jugar al fútbol. Entenderemos que la alegría del baile es tan bella como marcar un gol. Tiene que haber, me digo, un sitio para cada juego. Tiene que haber sitio para el trompo, para el fútbol y para la rayuela. Yo sé que los videojuegos son bellos. No podemos competir con ellos. Pero mira cuántos días dura la rayuela pintada en la calle. Mira cómo el agua de la lluvia no puede borrarla. Sé que los videojuegos son bellos. Pero mira cómo gira el trompo. Yo te prometo que todo va a cambiar. Que todas las noticias en el fondo son buenas. Solo hay que fijarse bien. En la televisión solo hay señales de esperanza. Oigo la radio y tengo esperanza. Abro el periódico y tengo esperanza. Si hemos sobrevivido a todo, ¿cómo no va a cambiar? No hemos parado de hacer cosas. Yo te prometo que todo va a cambiar. Al cielo lo haremos bajar. A los relámpagos detenerse. Hablamos del mundo y nos olvidamos de todo lo que hemos hecho por él. Nos hemos olvidado de todas las veces que hemos cambiado el mundo. Y tenemos que recordarlo. Aunque sepamos que perdimos la oportunidad en la Revolución Francesa, en la victoria de Allende, En el levantamiento indígena. y cada vez que veo un arma, me Me pongo a llorar porque no sé cogerla. El mundo ya se ha acabado. Después de los años 90, ni una película, ni un libro, ni un verso que importe. Los años 90, un buen final. Empezaban tan bien los años 90, caía el muro de Berlín. Acababan tan bien los años 90, caían las Torres Gemelas. Y te pusiste a llorar cuando cayó el muro de Berlín. Y te entró la risa cuando cayeron las Torres Gemelas. Y saliste a la ventana a ver si caían aviones a nuestro lado. Pero ese día no cayeron aquí. Nos guían las catástrofes y somos protagonistas viendo la catástrofe. Necesito una catástrofe para recordarle unos años y pensar que era joven. Éramos tan jóvenes cuando cayeron las Torres Gemelas. Éramos tan jóvenes cuando cayó el muro. Necesito una catástrofe de verdad, una que me haga llorar cuando me acuerde de ella. Caerán los aviones y no harán ruido. Caerán los aviones y de una vez reconoceremos que así está mejor. Un muro y dos torres, un buen final. Pero entre el muro y las dos torres, nada. Solo se alargaba el final. Ahora lo sabemos. Ahora podemos verlo. Los
los años 90. Un muro y 2 torres. Un buen final. El mundo no se acaba. Alguien vendrá y nos explicará nuevamente el cielo, nuevamente el mar y la lluvia. Alguien vendrá y nos explicará nuevamente la palabra, el silencio y la muerte, y cómo vienen los niños al mundo. Alguien vendrá y nos explicará todo otra vez, para que dejemos de hablar de ello y nos pongamos a vivir. Puse la televisión en mi habitación y la catástrofe entró en mi habitación. Puse la televisión en mi cama, dormí abrazado a ella. No la apagué cuando me dormí, no le bajé el volumen. Dormí abrazado a la catástrofe, los días más felices de mi vida. Los días más felices de mi vida. Los días más felices de mi vida fueron en los años 90. Ponía la televisión en mi cama y era tan feliz que me quedaba dormida enseguida. Me siento frente al televisor y espero una catástrofe o una sonrisa para pasar el día. Vivimos tras el final, engañando a nuestros hijos, hablándoles de un porvenir que no tendrán. Vayan saliendo, esto ya se ha acabado. Pedimos una prórroga después de los 90 reglamentarios para hacerlo más grande. Y no nos salió nada. Y ni siquiera hemos plantado ese puto árbol. Y ni siquiera hemos escrito ese puto libro. Y ni siquiera hemos tenido ese puto hijo. No importa cómo haya ido el partido, no importa qué haya pasado, caerán los aviones y saldremos en la televisión. Será cruel verlos caer y no poder ayudar a nadie. Será cruel ver cómo nos caen así. Si el fin del mundo empieza por ti, no podré quejarme. Disfrutaré del fin del mundo más que del mundo. ¿Crees que estoy hablando de una época? ¿Crees que estoy hablando de una época? Pero estoy hablando de ti. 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 If I asked you now, will you be my prince?